Kasiepka z Krakowa, co z trzema sjętyma łejcama rozpowiada. Siostra Dorota Goldstrom urodziła się 11 maja 1936 roku w Skrzeszewie w parafii Żukowo. W czasie okupacji mieszkała w Żukowie. Ukończyła liceum ogólnokształcące w Kartuzach. Po kilku latach wstąpiła do klasztoru sióstr norbertanek w Krakowie, w którym jest do dnia dzisiejszego. Od wielu lat pełni funkcję podprzeoryszy. Jest absolwentką Wyższego Instytutu Katechetycznego. Dobrze posługuje się kilkoma językami. Jejś po kasiepsku nie mam zabyciony, kiedy piękną kasiebizną sostra Dorota Bernarda Goldstrom łyty 80 lat usiłgo wiekły płet przeorysia klasztory sostrów norbertanków w Krakowie na Zwierzyńcy, połozionym dacht piękno nad Wisłą. Tyłe kasiepskie młewa to je jak zagraniczny. Wieroty są jaci kasiebi, ale ładnie sedzą cechłe, także je nie mam możliwości zabaroty gadać po kasiepsku do dywy. Urodza so 11 maja 1936 roku w Skrzesie w Jakule Ziukowa, gdzie była uchrzcony w norbertańskim kościele. W samym Ziukowie spędzała młode szkołowe lata. Mieszka blisko urzędu gminy. Tej szła do liceum ogólnokształcącego w Kartuzach, maturo składa w 1955 roku, razem później z nunym Adzejrzama Kasiepścima, Wojciecha Ciedrowścim, a Jerzym Naclo. Miała miono Bernadeta. Była parosnyzi, wysokie, z dłudzima copama. Była najlepszą uczennicą, bardzo uczynną. Jak ktoś co brakował, to ona w jedno pomogła. Po latach wspominy Nacel, dzejesz Kasiepści ze Gdyńskach teren w tych latach mieszkał w Kartuzach. Nacel jak bywał w górach, tej cile razy odwiedzuje w Krakowie. Ta łączba je ziewe do dzysa, przede wszystkim w pisaniem listów. Gdyby ty szłe, to by norbertanka była na bieżąco z Kasiepścima książkama, a widzą, co dzieje się w rodnej ziemi. Z decyznych lat je pamiętam rozmaite powiedzenia, przykładowe ełetaci. Kasieba zjed grzeba, zjed dwych to spych, zjed trzech to zdech. Jest oderch młedla za kasiebów. Kasiebi byle w jedno wirne ojcieznie, Pany Błego i Kłesce łowy. Tery mnie so zdywy, że to se kąsk zmieniło. To myśla nie jest za dobrze, weznywy sostra Dorota. Myślały wstąpieniem do klasztory, chłedzały i po głowie, i w licealnych ciasach. W jedno ją cygnało do błega. W tych latach szła cile razy piechty do Matynci Błezi Kasiepści Królewy do Sionowa. Razo z nią do Sionowa wano ziatyś Monika Beczkowskie z Płat-Ziukowściego Lezna, którna tyś łesta w 1957 roku zykłenną sostrą. Przez lata była w krakowskim klasztorze Miłoserdzy Błezigłe na Łagiewnikach. Umarła w 2019 roku. Miała bliskłe 100 lat. W ostatnich latach była w Radomie. I rodzone sostra o zykłennym mionie Waleria tyś była zykłennicą, Elżbietanką w Duśnikach Zdroi. Monika była dzieli starsi. Po maturze tyś była szkolną. Me bardzo so przejazniłe. I ja w jedno odprowadza jaś do lenisków. Me so nie mogle nagadać, wspominy sostra Dorota. Tak so rys stało, że dacht po liceum Bernatka miałeś miesięczny bilet i jacha do Kartuz za sprawynka ma. Tam docieta są, że i szkolna od geografii, pochodzący z Lwowa, profesor Jadwiga Józefowicz, zbiera młodych na wanoźny łebus. Co roku ona tak rizowa do Krakowa. To baro zachącało Bernatko. Jakoś udało się łeb ziorgać detci, pojesieciec rubzak, no i wybrać so z profesorką do dywny stolece Poliści. Trafiłe do schroniska na Zwierzyńcy. Był to dzil klasztory norbertanków. Jaci za komunę był rządowe namieniony na schroniskłe. Rządcowie pozwolili prowadzić je sostra ma. Tam mia pierwszą leźność dokonać so, że norbertanci równak istnieją w Polsce. Mogła poznać ich dziecy, a nawet pogadać z powołaniem i bytnosce w klasztorze.
tej so łydba, że ciedes tam przyńdze. Tak poprawdze je do te czasy mysla, że norbertański klasztor często zadzino w Polsce. Je znała ledzeje tego klasztoru z Ziukłewa, który mój brat Kazimierz pisał pryca o norbertankach ziukłewskich. Ona wieruje w rękopisy, że ledzes jeś istnieje. Jemu pomaga spisywać zabytki Ziukłewa, wspominy. Sostra Dorota musiała zarabiać detci jak no szkulna, żeby pomagać młodszemu bratowi, który nauczył się w seminarium duchownym w Pelplinie. W tych czasach wsiedci go felowało. Rodzina kleryków musiała dbać o jestkły i detci dla nich. Co miesiąc sostra Dorota musiała jechać do Pelplina, zawieźć braty kilo śmiałty, ciastą bielezną, a kąsk detków. Dopirze jak Kazimierz został wasiancony w 1960 roku, tej sama mogła na nowe zgłosić się w Krakowie. To było 7 lat, pływanodze z profesor Józefowicz w roku 1963. W tym czasie w klasztorze było wiele młodych zykłynnic. Bardzo wiele sodzejało. Nijak nie było letko so tej tam dostać. Przełorysie bardzo ostrożnie przejmowały kandydatci. Bernatka nie miała z tym iwry. Była i tej dobrze przerechtowany. Osobliwie miała zdatność do języków. Po latach nie było i tak wiele chętnych. Dziś dnia powołaniów je często mało i zykun przeżywa kryzys. Przez to wszystkie sostry mają bardzo wiele roboty. Sostra Dorota ukończyła wreszcie instytut katechetyczny. Szlifowa dalej języki. Najlepiej wierą, kiedy po niemiecku, którym znaje od dziecinnych lat. Znaje też łacyzno, franceści, a anieliści. Tym często robiła za dolmacia. Klasztor wiedno odwidzał wiele wielkich ledzy, w tym jaś 3 papieże, Jan Paweł II, Benedykt XVI i Franciszek. Nach 2 ostatnich, 2006 i 2016 rok, łyprowadza po niemiecku. Wiele my też ryzowone po świecie. Ku klasztor je należnika Międzynarodnej Komisji Siostrów Norbertanków. Temu tej sej musi jechać i wygłaszać w rozmaitych młewach nieukłewy referaty. To wszystko, a też podeszły lata, sprawi, że coraz mniej czasy, by przejeżdżać na Kasiebę. Cielenice lat temu ciężko zachorza i sostra z Ziukłewa, Wesiwerka i miłotniczka kasiebści kulturę. Tej trzeba było ją wspierać. Do Ziukłowa je dobre połączenie, fligra spod krakowskich baliców do Rąbiechłowa. Błygodzonka, sostra wezdrowia i tery dzieje się dość dobrze. Tymczasem umarł brat, ksiądz Kazimierz, wielolatny proboszcz w Swiekatowie kul Bydgoszczy. Pochowany je na książewskim cmentarzu w Ziukłowie. On też bardzo interesował się kasiebizną, osobliwie dzejama norbertańskima. Dzisiejsze możliwości internetowe łączby bardzo pomagają, żeby wiele lepiej być ubeznany we wszystkim, co w tatcie z nie sadzieje. Jak je była młody, tej nie było ani kasiebskich książków, ani w telewizji nic nie było o kasiebach, ani msiów nie było po kasiebsku w kościele. To nie było tej dozwolone. A tery wszystko je. Je tery mam wiele książków kasiebskich, mam lekcjonarz i insi. I to wszystko mogę czytać. Wszystko je dobrze rozumieją. Podsztrychywy zasłużony Norbertanka. Sostra je też odpowiedzialna za beatyfikację słodzi błezi sostry Emilii Pładości. Była to świątoblewa Norbertanka, urodzony kul Wieliczci. Beatyfikacyjny proces zaczął się w Krakowie w 1993 roku. Z tym związane jest pisanie wielnych dokumentów, a głoszenie referatów. Sostra Dorota je dobrze do te przerechtowane. Ku je autorką książeczki Duchowość norbertańska duchowością eucharystyczną. Wypracował też skrótowy dzieje klasztoru na 900 lat jego istnienia, jaci przepadło w 2021 roku. Zykun założył święty Norbert z Premontr na franceści ziemi. Stąd łaciński pozwa premonstratenści.
Je to najstarsi białogłowści zykun na polskich ziemiach. W wielkim rocie zno wpisywy sa tyś wydanie pięknego albumu autorstwa doktora Piotra Stefaniaka u tytulu Krzyż i chwała The Cross and Glory. Przedstawił on na przeszło 500 stronach formaty A4 cały dzieje krakowskich premonstratensków i z nima sparłączonych klasztorów. Między innymi je w nim cile wzmianków i łedimków łyziukowścim kwenwence, a osoblewie je w nim dosteleły same siostrze Doroce, jakie swoje powołani do dzejów ziukłewścich Norbertanków łydnysi. Osoblewie myło na wielki kult zamordowanych w 1226 roku przez pogańskich presów, dzesąc zykłennic ziukłewścich, jaci chłebrys je w prawe nawie ziukłewściego kwescoła. Nen łydimk je tyś w albumie, a do te baro bogate ikonografii, osoblewie ze zwierzyńca. Na łydimkach często może dostrzec siostro Doroto. Wiero najciekawsi są łydimci z ojca Masjantyma. Kto widzi, dałoby so naleźć insiego syna czy córką kasiepści zymi, co miał leźność gadać z 3 papieżama, i to w rozmaitych językach. Może siostra Dorota je jedyną taką osobą. Tak czy inaczej, mdze ona na wiedno zacną córką ziukłewści kasiepści zymi.